alltaf ég að segja mynd núna. Það þarf að segja, hlýtur bara að vera þokkal ánægður hér. Já, ekki. Ég veit ekki, hvað var þetta langt stort? 36-19 megar. Já, við höfum keypt það bara fyrir leikaldi. Þetta var bara svona eins og við varum að búast, þú veist. Það er aðeins í byrjun svona smá skilur, hristu það á sér. Menn að við ætlum líka kannski aðeins að skora tvö mörg einu. Svo bara sildi þetta lignan sjó og náðum góðum fórustu og bara svona allir fengar að spila og gera það vel. Það byrjaði svona eins og segir kannski þannig að það átti bara svona einhvern fannsmann í að keyra yfir og strax og það voru að sjá aðeins settingamistök. Jæja, þú veist, þetta gat alveg farið þannig, menn við vorum öllu líka, þú veist. Það voru svolítið talað það, ef við talað að menn öllu aðeins að mæta stendir og allt þetta skilur við og við vorum það alveg og þurftu svona aðeins bara að ná tökum á þessu og fá meiri öryggju þegar það kom og þá fundu þeir líka náttúrulega bara, þeir áttu ekki dyrreitinga. Þannig að, já, hvað sé að, bara góð sigur og jú, við getum gætið að þetta skildi sigur eitthvað svoleiðis. En hefðum við tapað hér þá hefðum náttúrulega á maður ekki mikið erindi á næsta storma. Við skoðuðum þetta lið gríðilega vel fyrir leikinn, eitthvað sem komið er óvart í þeirra leik. Nei, við skoðum bara alla aðstæðinga vel, þannig að það er alltaf mikilvægt, þannig að það var gott að hafa einhverja myndaði og ég sé það líka við vissum svona að þeir komu allar okkur ekkert óvart og það er alltaf gott, þannig að við vorum bara við þessu búnir og tvösti og það er bara fín byrjun. Töluðu allir um það fyrir þennan leik, þið ætlum að svara fyrir aðra rópari, eru þið sáttir? Já, við erum ekki búin að svara fyrir það ennþá, kannski, þú veist, að vinna Ísrael heima, kannski bætir ekki til fyrir skitinu á móti Bosni. Þetta er bara eitt skrif að mörgum að vinna hennar riðil og komast á næsta stórmót og þá eru kannski aðeins búin að bæta fyrir þetta á móti Bosni. Þannig að þetta er bara eitt liður í því, þó að nú er bara þessi Bosni líka gleymdur og við erum bara horfum fram á einn, lærðum af því og svo bara spyrjum við að leyslökum í vor þegar riðilin er búin. Gríðarlega mikilvægt að vinna þennan leik, það er býður starra og erfiðara verkefni út í Svartfjallalandi. Mikla erfiðara, að vita það allir sem hafa eitthvað vita handbolta, að þetta eru þessi þrjú lið sem komið til með að berjast þessi sæti í Montenegro, Serbíu og Ísland, þannig að sigur í Montenegro og verður alltaf gríðarlega gott, þannig að en við erum fullt að trúa því og það er aðeins á morgun og vítjófundur og við komum örgulega til með að fara bara strax yfir þá, þannig að þess að vera sem best undirbúnir og við verðum það, engin spurning. Takk fyrir það.